Үтүө күнүнэн дьүүллүүр сүбэ Лука Никифорович Харитонов аатынан Маҕарас орто оскуолатын маҥнайгы кылааһын үөрэнээччитэ Дьулуур Корякин буолабын. Кэпсиир темам аата «Тайах аар тайҕа сүдү кыыла». Үлэбин суруйбут төрүөтүм: аҕам тайах муоһуттан араас оҥоһуктары оҥорор, ону мин көрөммүн тайах туһунан билиэхпин баҕарбытым. Үлэм тоҕоостооҕо: тайах Саха сиригэр туйахтаах кыыллартан саамай улаханнара уонна аар тайҕа маанылаах кыыла буолар. Үлэм сыала: тайах туһунан киэҥник билии. Аар тайҕа сүдү кыыла, тайах үрдүгэ икки аҥаар миэтэрэ, уһуна үс миэтэрэ, ыйааһына 400 төрдүнтэн 600 киилэҕэ тиийиэн сөп. Аар тайах хатыҥ сэбирдэҕинэн, иирэ талах лабаатынан, күөх отунан аһылыктанар. Тайахтар ааттара: саҥа төрөөбүт тайах оҕотун тугут диэн ааттыыллар, сааһын туола илик тайах оҕотун ыҥаах диэн ааттыыллар. Оттон бу аараҕай тайах, кырдьаҕас сулуу кыыл. Оттон бу буоллаҕына буур тайах, баараҕай атыыр тайах, буур тайаҕы биһиэхэ лөкөй диэн ааттыыллар. Оттон бу буоллаҕына ойдоох буурай тайах, адаархай улахан муостаах тайах. Тайах муоһуттан тугу билэллэрий? Булчуттар этэллэринэн, тайах муоһуттан сааһын билэллэр. Муоһа хас салаалаах да, соччо тайах саастаах буолар. Муос салааларын ааҕабын уонна тайах хас саастааҕын билиэхпит. Бастакы муос биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бу алта саастаах тайах муоһа. Үһүс, иккис муос биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бу эмиэ алта саастаах тайах муоһа. Үһүс муос биир, икки, үс, түөрт. Бу түөрт саастаах тайах муоһа. Тайах сааһын билэргэ аҥаар муоһун кэрдииһин ааҕаллар эбит. Бу интириэһинэй, тайах сүрдээх сэрэх, чуор, сытымсах кыыл, сыты тыал хоту олус ыраахтан ылар. Өссө кини наһаа ууһут кыыл, ханнык баҕарар сүүрүктээх өрүһү тулуппакка туоруур. Тайах саамай кэбирэх органа мунна. Бөрө муннутугар саба түстэҕинэ тайах дөйөн хаалар, туран хаалар, ону бөрө билэр эбит. Тайах улууһун гиэрбэтэ хас биирдии улуус гиэрбэлээх буолар. Биһиги улууспут гиэрбэтигэр аар тайҕа маанылаах кыыла тайах ойууламмыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ баар Сиинэ очуостарыгар тааска уруһуйдаммыт тайаҕы биһиги улууспут гиэрбэтэ буолла диэн бигэргэппиттэр. Бу уруһуйдаммыт тайах. Тайах Манчаары оонньууларын талисмана. Бу ааспыт сайын биһиэхэ Горнайга от ыйыгар спорт национальнай Манчаары оонньуулара буолбута. Онно бастакы талисманынан Тургун диэн тайах буолбута. Кини чэпчэки атлетиканы көрдөрөр. Бу турар Тургун. Аҕа, бу мин аҕам тайах муоһуттан оҥорбут оҥоһуктарын көрөҕүт. Аҕам тайах муоһуттан араас сувенирдары оҥорор. Түмүк Үлэбин суруйан баран маннык түмүккэ кэллибит: бастакынан, ойуур кыылларыттан тайах олус улахан бөдөҥ кыыл эбит; иккиһинэн, тайах сааһыттан, көрүҥүттэн араас ааттаах буоларын биллим; үсүһүнэн, тайах туһунан интернеттэн ааҕан биллим; төрдүһүнэн, биһиги ойуурбутугар тайах сөбүлээн төрүүр-үөскүүр дойдута буолан, биһиги улууспут гиэрбэтигэр ойууламмыт уонна сүүрбэ биирис Манчаары оонньууларын талисмана буолбут эбит диэн түмүктэн этиэххэ сөп. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.